אין די היינטיגע היום יום פון כ ה אדר שני, דערציילט דער רבי אז געווען די אלטע רבי איז א חסיד געהייסן רבי מרדכי האראדאקער האט ער דערציילט אז די ערשטע פתגם וואס מ'האט געהערט פון אלטן רעבן בשעת מ'איז געקומען פון לאזשנע איז געווען אזא פתגם, די אלטע רבי האט געזאגט וואס מען טאר ניט טאר מען ניט, און וואס מען מעג דארף מען ניט. און דער חסיד דערציילט אז דריי פיר יאר האט מען געארבעט אויף דעם ענין ביז מען האט עס אראפגעבראכט אין לעבן, און ערשט דעמאלט איז מען אריין צום רעבן אויף יחידות בעטן א דרך אין עבודה. איז דאס איז געווען אלס די הכנה אויף יחידות. דאס הייסט נאך נישט א דרך אין עבודה. דאס איז סתם א הכנה צו עבודה. איז בפשטות די ווארט איז אזוי. עבודה וואס מען געפרעגט ביי אלטן רעבן איז אויף אויפהייבן זיך אין עשה טוב, אין התבוננות און ווערן נענטער פילן עפעס א רגש אלוקי, דאס איז געווען א דרך עבודה, אבער איידער מען קען צוקומען צו אזוינע זאך, די ערשטע זאך דארף מען פטור ווערן פון די גראבקייט פון נפש הבהמית, און אויף דעם איז די ערשטע זאך איז דער דער ווארט פון אלטע רעבן אז וואס מען טאר מען איז די ענין פון קדש עצמך במותר לך, די ברעכן די נפש הבהמית איז דאס געווען ביי חסידים אין עבודת החסידות, די ענין פון אתכפיא איז געווען פון די גרעסטע זאכן, ברעכן זיך אין דברים המותרים, ווי די אלטע רבי איז מאריך אין תניא אין פרק כ ז, אז אפילו בדברים המותרים לגמרי, א מענטש דארף זיך ברעכן אפילו דברים המותרים לגמרי, ווי די אלטע רבי גיט דארטן א דוגמא, מאכל אז תלמידי חכמים האבן געפאסט צוויי, האבן מאחר געווען זייער סעודה מיט צוויי שעה, ניט דערפאר איינכאפן מער שעות לערנען, זיי האבן סיי ווי סיי געלערנט די גאנצע צייט, איז וואס איז די ענין? סתם עס ווילט זיך, די נפש הבהמית וויל עסן, זאגט מען לאו מיט אן אלף, ברעכן די נפש הבהמית לשם ברעכן די נפש הבהמית. דא זאגט די אלטע רבי, וואס מען טאר מען טאר מען נישט. ווייזט אויס אז דער פתגם איז דא ווייל ווען דער רבי האט געשריבן היום יום איז עס געווען נאך אין פרשת שמיני, אין די פרשה פון מאכלות אסורות. דערפאר וואס מען טאר מען טאר מען נישט. און וואס מען מעג דארף מען נישט. עס קען זיין עס האט אויכעט א שייכות ווייל אין סוף פרשת שמיני אין די סוף פון פרשת מאכלות אסורות שטייט והתקדשתם והייתם קדושים וואס והתקדשתם מיינט קדש עצמך במותר לך איז ביידע זאכן דא אין פרשת שמיני לכאורה. הגם אז עס איז נישט אזוי פשוט ווייל די אלטער רבי זאגט אויף והתקדשתם אז דאס איז א מצות עשה של תורה איז איז ניט וואס מען מעג, עס איז פשוט אז מען איז נישט קדש עצמך במותר לך איז דאס א ביטול מצות עשה של תורה. אבער ס'איז דא פון רבי'ן א גאנצע אריכות אז ס'איז דא דברים, די אלטער רבי זאגט אפילו בדברים המותרים לגמרי, ס'איז דא זאכן וואס מ'איז מחויב מצד קדש עצמך במותר לך. למשל עסן לשם תאווה, ווי א זולל וסובא, איז מצד קדש עצמך במותר לך, איז דאס א, איז טאמער מ'איז נישט מ'עסט ווי א זולל וסובא, איז דאס ממש א, איז דאס א ביטול מצות עשה טאקע. אבער למשל, מ'קען נישט זאגן מצד קדש קדש עצמך במותר לך, דארף דארף מען מאחר זיין די סעודה צוויי שעה. סתם אתכפיא לשם אתכפיא, דאס איז שוין דברים המותרים לגמרי. אוודאי אז מען טוט עס אפשר איז דא א קיום מצות עשה, אבער זאגן אז טאמער מען טוט עס נישט איז מען מבטל א מצות עשה איז זאת לא. עס איז דא אז מען קען אויסמאלן א זאך וואס איז מותרים לגמרי.